Співробітники патрульної поліції затримали рецидивіста втікача. У п'ятницю 29-річного арештанта зі слідчого ізолятору доправили до тубдиспансеру на медичне обстеження, звідки йому вдалося втекти. Чоловік знаходився під вартою по справі за крадіжку. За інформацією патрульної поліції, вже у суботу близько 10-ї години вечора правоохоронці помітили підозрілого чоловіка, який підходив під орієнтування. Втікач намагався сховатися від патрульного авто. На следующий день во время отработки своих квадратов патрульные обратили внимание на улице Пестеля на молодого человека, который подходил по внешним данным, по ориентировке. Увидев патрульный автомобиль, он пытался спрятаться за автомобилями, вел себя сразу заметно, то есть привлек внимание к тому, что ведет себя не совсем адекватно при виде правоохранителей. Патрульные подошли к нему, началась беседа, установили личные данные, установили то, что это действительно тот человек, который находится в розыске по всем приметам и данным. И он был задержан, доставлен в отделение полиции, передан дальше для дальнейшей работы.